Alright, welcome back everyone to English Restream, the English Restream of RTA in Japan Winter 2025. We are very much closing in on the 4 million yen. We just saw a very intensive run of Sonokuni by Aikawa Mitsuki. And now getting a run from outside by Jupi, who has been doing some running for the English Restream as well. And we'll be accompanied on the commentary for this one by Lucifer. Welcome, how are you doing? I'm doing very, very well. Thank you so much for having me on the English Restream for Japanese and Muramasa Rebirth. Have you done some runs of the game before? No. I do not speedrun Muramasa Rebirth. I just support my partner in all of the many speedruns that she does. I see. She's held my hand through practice and doing this over other marathons in the past, so I'm old hat at this run, even if I don't actually play the run myself. I see. It seems you're a little bit far away from your mic. Yeah. I can get a little bit closer up on the mic. Okay, we're just adapting now, and I think we should be good. Okay. At least you have a little bit of time. Compared to summer, the transition have been a little bit longer there. Well, if Jupi is nearby, tell Jupi that I said good luck as well. I will let her know. Okay, so this is only on the PS Vita, so it's like he's running Jupi is running on actual hardware. Yes, I think she's using a PlayStation TV though. Okay. She has played this game both on Vita and on PS TV, but the PS TV is just easier to capture. She was complaining earlier about her Vita not being charged, so I think she's been doing it on the PS TV. I see. So PS TV is something that is a feature of like the PS4 or PS5? No. It's its own little. It's a little box. So it's basically all of the hardware of a PS Vita, but without the screen or buttons. It's just got a USB port to plug a controller into, and power and output. Done and dusted. It's a Vita in a box to make your Vita basically a home console. Okay. Yeah, I've only got like up to the PS2 and never past PS3 or PS4, so I'm very much not knowledgeable about the PlayStation technology overall. Mm-hmm. It's really a neat little thing. There's a very similar type of technology used in offices called a thin client, which is basically offloading all of the work of a PC to somewhere else. And the PlayStation TV fills a very similar niche, but for gaming, at least in my mind. I see. So, we talked a bit earlier because while the name of the game is Muramasa Rebirth Genroku Legends, it seems that it's actually Muramasa the Demon Blade on the one stone side. So I don't know if it's like the whole series.
Muramasa Rebirth was the original game. It was released on the Wii in 2007, I want to say. To great acclaim. It was a very popular game among the people who played it. They re-released it on PlayStation Vita a few years later with the Genroku Legends additional stories, basically free DLC for the game, where you got 3 different little side stories with other characters in this world. And the speedrun we will be seeing today from Jupi is one of those 3. I see. And so the category Okoi Any % is the character choice? Yes. Okoi is one of the 3 characters. I'm not familiar with the names of the others. So I truly do apologize. I'm not that well informed. Jupi only really runs Okoi among the Muramasa categories. I am neither, but we'll be doing a good job. Yes. And so yourself, you don't run like any games at all, or sometimes I don't run Muramasa, but the one speedrun that I have been speedrun game that I have been focused on a lot over the past year and a bit has been another game that Jupi A introduced me to, and B also speedruns, called Yars Rising, which was developed by WayForward, who made the Shantae series. It's a fun little Metroidvania and has some interesting hacking mini games in it that take a lot of design cues from the Atari 2600 title Yars Revenge. How is Yaz spelled? Y-A-R-S. Oh, okay. I typed Yaz, but Y-A-Z. No, no, with an S. It's a plural. Oh, yeah, that's a nice style to it. Mm-hmm. And it's also on Steam sale. Yes. It goes on sale on Steam fairly frequently. Winter sales on Steam. Happening right now, and you know what? There's also a bundle with this and with RZ. yes, the Yarzet bundle was very, very fun. Funny little thing. Yeah, I think this was a game that was at GDQ last year as well. Yeah, it was at Frostpit House. Jupi and I actually did a race of it. Ah, that's why. Okay, I see. Yeah, and well, we had a great time at Frost with that run. We also, I think, it was like a month later, ran it back for Power Up with Pride as well. No, Multithon Rivals. It was Multithon Rivals. I'm sorry, I'm forgetting my marathons. Gosh. I'm surprised that RZ is not like a collaboration with Zadet devs or whatever that other Zelda. Yeah. That questionable Zelda game was a couple years ago, which I had a four-way race at RTA in Japan at some point. Yeah, I have heard RZ described as, what if the CDI Zelda games were good, actually?
I think this is a correct description. A bit questionable, but I would say that yes, it is. On the true first side. Well, RZ, yeah, totally. I think RZ would be good. If I'm not mistaken, it did have like some voice acting from the actual voice actors from the CDI games. I think that's a connection to it. I think they got the guy who did Link's voice in the CDI games back. I can't say with any certainty though, because I'm not. Oh, that if it's familiar. Link, okay. If it's the Link person, then it is also the voice actor of Tintin. The So, yeah, the Nelvana Tintins. Yeah, from the comic books. Yeah. The animated adaptations of the comics. That is actually really cool. I did not know that. Thank you for sharing that with me. Yeah, he's done a lot with Tintin. I don't remember if he's done other comic book adaptation voices. But yeah, this is one of his well more known roles at that time. Gosh. Wow. That's actually Mind blown. wild. Yeah, no, like. Yeah, it is. I don't know about the English adaptations, though, how it goes. But yeah, at least in France, it is the same person that did both voice acting. Must have a bit of difficulty setting up the LAN. Oh dear. I got to hear all of Jupi's trials and tribulations of getting tech checked for RTA in Japan. The ping between France and Japan is not fantastic. So there have been some issues. Yeah, it must be like 200 pings or something. 200 does sound about right. I did have like I did some tech check in the past for another Japanese event, but it went pretty smoothly on my end when we did this. Yeah. I guess it was also a fully online event, so a little easier to do. Yeah. Yep. The the RTA in Japan backend is a lot of redundancies and safety checks on it all through the process. Do you do speedruns live as well on Twitch? Yes, I stream typically on Fridays, Sundays, and with the coming new year, also on Mondays. I'm actually expanding my streaming schedule to 3 times a week. I mostly speedrun Yars Rising, but I have been known to do some just casual RTA in games, Japan のご覧の皆さん、こんばんは。 on the 小室 side. 村正の奏者、ジュピで I see, す。 I see. よろしくお願いしま Well, it す。 does look like the next one is about to begin. Alright, hello everyone. And you have, oh yeah, alright, that's Sawa that's also doing the commentary, I forgot. Yes, Sawa did allude to that when they rapped on the English Restream 通称化け猫を攻略する RTA です。その国に続き和風全開ゾーン2 featured 作 on 目ですね。 the on the こ main こで新規 on 作 the 成 main か feed. ら化け猫を選択した瞬間にタイマースタートです。 Yes, Sawa, who had run a couple games for RTA Japan in previous editions. Sawa did run back in summer. 3, 2, 1. Good.
luck. Well, let's hope that everything goes smoothly over there and it begins. Yeah, バニラウェア開発 we're into the start of the run here. PlayStation Vita で We are 発売され introduced た to アクション our RPG で our す main character 5年前にですね here, この RTA in Japan にて本編が発 Okoi, せられ and ましたが also 今回 this は lovely ベータ little 版でのみ tortoise 発売 shell された cat. This is DLC Mike. 怪奇団を遊び Mike ます is a lovely baby, and we must protect Mike. ですね漢字だけ読むとツナカンネコマンマと読めますが Okoi is ツナ traveling カマネコマ through タ造詞で Japan す with her ス brother トーリーとし here, ては家宝のですねチャキを but is about to meet 政治 a 王と very お恋がですね untimely end. These はい、 two カロに届けようとするのですが、 assassins その中で here have 妨害しようとす struck る怪盗カロの and 若宮以来の taken 刺客に down 襲ってし Okoi まいま and す。それを目 her にした brother. 家猫のミケが化け猫となってしまい、 But 刺客を返り討ちするということ drank から the blood of スター Okoi トが as she ス was トーリーが passing 開始しま on. す。はい、というわけで早速ボ Mike ス戦です。 became a 本編ではですね、 necromancer, 3本の刀を使い分けますが、この DLC では and 3つの変 is 化 about to enact furious vengeance. お恋はですね And we are immediately thrust into the first boss fight 化 of け the 猫 run の姿を against 使い the ま same す twin 基本的に assassins 戦闘 as は before. ほとんどお恋の姿で These twin assassins try to go 見ての通り for お恋は pincer attacks where they will try to それ attack ゆえ from に both sides 火力も出やすい of Okoi 変化でございます during the fight. ミキの姿はですね遠距離が so we 強 want いのです to がまあそれよりもね try and pressure 近距離 them の方が from one DPS 出や side すい of で the しょう pair. ということで And we also get to see a very interesting はい、こ mechanic のゲームはね、一 with つの、 enemies in this 戦 game. 闘における仕様として受け流 Enemies すと that いうの wield があります swords 敵の攻撃に自分の攻撃を当てると弾くことが guard できます attacks ただですね while それ their を swords are intact. すると画面上部にご注目していただけますと Once そこにある霊力ゲージ those 青い swords ゲ are ージですね broken, が減 however, 少していくので they 注意で are すこ vulnerable れがゼロになる to と attacks. And you 刀 can see 今回 that はですね爪が使い物にならず as they take ステータスが damage. 型落ちしてしまってそういう時に Here they ミキの jumped 姿を使いま away. すね Oh, that full screen attack there did not connect. ちょっと体力の話をしますかこのゲームの体力ちょっと特殊でして The EI attack この is 黄 the 色いゲージを full screen. 削りますがこの黄色いゲージを削り full 切 screen っ move た there. 後に It このオ will レンジのゲージから almost ちょっとずつ instantly 体 just 力が break 引 every っ張られて blade くるような感じですね。なんか竜が如くしてそうな sword fighting enemies 仕様ですが on screen. まあこんな感じで削っていきますとでこれがね We also do get to see 残ってしまうと Muramasa's そ interesting ちらのね life ボスであれば bars. We 攻 have 撃が these yellow ones, 一気に激しくなるとい the う larger yellow ones that そうですね。 once they are depleted, take a chunk from the smaller orange one just above. でこの侍の And ような once the 敵の orange 種類です bars ね are depleted, そちらでも that こちら側の霊力ゲージのような仕様があります。剣 the が last 折れてしまう health と攻撃が通りやすくなるが、 final yellow ちょっと health 時間 bar が is 過ぎるとね depleted, the それが enemy 戻 is ってくるというものですね。 looking at about 2 more cycles on each of these この戦闘においてはですね、 assassins here 片方の Jupi's できれば doing 片 very 方の敵を to 優 avoid 先的に削っていきたいですね。おっと their attack. She hasn't taken a single 片 hit 方を of 削 damage. っていって in this その encounter. 中でもう片方を巻き込んでいくという感じですね。理由はおっと When you are making combos, does this also add some extra damage? 強くなってしまったりですね。 Yes, でここで出 Jupi ま mostly した goes for the 猫の combos 貝ですね妖怪 to の貝と書いて chain hit こちらね stuns, so that ミケの enemies 姿と don't. お恋の姿両方で効果が The 変わ best るんですが defense is a こ good ちらだけ offense. ミケの姿で遠距離攻撃をすると跳ねられ True て even. それが強いのでそれをやっていきますでもう片方が残り We わずか are- になりましたね One is dead, 倒しきる one と of ボス the 戦 twin 終了 assassins で is す dead, and the second is on 居合 that 切りを発 last 生させ life て bar. あとはこの We 黄 also 色 did い get ゲ to ージを see 削り切るの the み the avatar form, 空 each 中に of ジャグリングしてお見事ですまずは Okoi 最 and 初のボス戦 Mike, 撃破です because we can take Mike's form as well during という gameplay わけで here. 若宮の刺客 Each of 2人を Okoi and 倒し Mike お恋こと have a 化け猫とな super ったミケ mode. は生き延びましたと Mike's さあ is めでたし the めでたしとなるわけもなく It is a big もちろん giant cat 本 head, 当は今は亡 made き of 政治郎と cats, 人間を恋に and 変わ it って breeds 時を fireballs. 武蔵は江戸にいる綱釜藩士に And 届けることです now Okoi is traveling across これねいろん Japan なキャラがいま to すが会話しないと finish 進まないのね her. 話していきますこの Well, 耳と Mike is traveling across Japan to finish Okoi's dying wish, which was to
meet with で、 a 茶器を届けるんですが、それもスムーズにいくわけもなく、 further 赤 away 身は次 in の Japan 策略へと to 踏み form 出します。 a political alliance. というわけでここから2幕目に進みます。 We 一度 are ですね、 now on 三 to 河 our に first 戻り、 platforming ここらで segment of the セー game. ブします。左にある Jupi's ですね、 going to ここ duck らで off セ to ー the ブし left ます。 here これ大事で real す。 quick. 今後ね、これが And 非 she's 常 going に to 大事になってく save る her ので、 game 絶対 at ここ this でセーブ shrine. しましょう。 This will pay off で、 later エリア移動す after る our たびに second boss, こ where の we 画 will 面上 be に warping back お to 声の this 今際 shrine で、 to お声の save 言葉の通り、 quite a bit of 武 distance 蔵は江 on 戸の backtrack. 砂釜藩 So 邸 just 宝の keep 茶碗 an を届けると keep a like えー running count in your エリア移動す head るた of めに how 導きを long 教えていた this だきます。親切ですね。 running and 力が moving されてあり segment ますが、おっと、 gets until we get to our next boss fight. 最初からイノシシか。 Uh, レアだな、獅子肉を手に入れました。イノシシですレア and レア imagine ですね。 having to do 意味は that ないです entire length a 特に second 得 time. もあんまりないですが、まあ敵が一体ということで、 So それでちょっとね、やりやすくはあります。というわけで次のマップ、 This will be 東 like 京に入りましょう。 10ここお祈りで minutes す。 or よろし so くお願いし of ます。moving, 無形スキップと呼ば platforming れている and 技で fighting. す。はい。こちら And, 次の部屋ですね。当たり判定の小さいミキの姿になって、 right here. 大釜の間を走り抜 This け is ます。はい。 called こ the れはランスがいい Mike ですね。 skill, and we use はい、 Mike's ナイス smaller です。 hitbox 敵の there 相手や to 動きがランダムな avoid ので、 those giant これが toads 本当にい as けない we ときは jump at もう her. どうしてもいけません。ちなみにお声の姿だとですね、確定で確実に当たってしまいます。 Listening to the backstory of どんどん the 進んでいきましょう。 just reminds me of like the Demon Slayer 出てきましたが、 sister who also like turned into a demon, almost dying. これはランダムエンカウントの方ですね。 It makes me wonder if it's like inspired from this game, since this came out much earlier than the Demon Slayer manga. 戦闘する必要がある。 I mean, カラステンガ the が Nakamata is a 画面外に逃げていくので、 demonic それでちょっと figure in 面 Japanese 倒な時も legend あります。 outside of the Muramasa まあ games. 今回はあんま Here we have another save shrine that we are って感じでしたね。 not going to で be ここで saving at 固定演歌ですね。 We カラステンがいっぱい飛んできますが、そのまま進めま will す。 not need that. That save point for どんどんと進んで、駿河に向かいましょ we う。 saw GP pick up an item there in the previous 回 room, 復アイテム a アンテを取ってい recovery. ますね。どんどん拾っていきます。というわけでこれで、駿河に I think it was a 向かいます。 wine of some kind. 駿河の途中でですね、行商人が spirits in い this るので game そこでちょっとだけ restore お買い物します。 your character's あ、 health. 律儀に2幕教えていただいてますね。あ、 That's one of 固定じゃなくてランダム演歌来ましたね。 You, この上のちょっと説明し忘れていましたが、 Resources the player 上のですね needs to keep アイコンが白く光っているときは on top of こちらが居合切りを playing で this きるという game. ことですね。 Health, これは時 the big 間 one. 経過で Then there is こ also れがこれを使うと、全画面に攻撃が出てくるという、このランダム演歌においては非常に強い攻撃となっております。はい、でここで行商人に到達します。そして皆さんこのゲームは忘れておりませんよね。バニラウェア作です。もちろんお食事も豪華でございます。 Forgotten the これ word. で白菜を7玉、そして割烹のおすすめ1を購入します。 I can listen to the paper. 作 Just り Yeah, on the background. I've got my notes in front of me because I この I really do care about 木から making sure I do this 単純に right. 攻撃力プラス15 Actual, not virtual paper notes. 非常に Yeah, RTA と言って paper もいい notes 効 are 果 great. です I ね。 love これで道中 taking の戦 paper 闘が notes. 全部速くなります。 Things I'm working on. But here we are continuing ど on. んどんと進んでいきますね。 Oh, we also went by our first shopping trip ワン where チ we ャン picked そ up ちら a が few 煙玉を落としてくれる cabbages 可能 and 性 a があるので、 recipe to make ちょ some っと cabbage 嬉しいのですが、 stew, 今回落としてくれませんでしたね。 which provides a attack buff while we are た under ま the に1画 effect. 面で2円化することもあるんですけど、 The 今回は大丈夫でした little ね。 red bit of text there says strength up. はい。 Uh, そして階に進んでいきま and す。 that is 階に進んで、ここですね、あー一つアイテムを拾います。 it lasts for a random amount of time, ここですね。 but does 固 make 定演歌がある部 a 屋 lot of these fights カラステングを much くぐり抜け easier. て聖堂の鏡を And 手に here 入れ we ます。 pick これが up 今 our 後また大事になってきます。 uh,
our escape rope, ちょっ our と面 bronze 倒だけ mirror, どこれ which いいです will ね。 warp us はい back to the last 居 shrine 合切 we り saved at, かつ、 which まあ、白 will 菜ダメの効果 come が in ついた居合 handy 切りで after this upcoming boss これが fight 居合切り in の力ですね。 a few minutes from で now ここからちょっとした、as we make 平 our 原 way に across なりますとどんどんと進んでいき the ましょう。 world map. ちょっと暇な時間があるので、ジュピさんの紹介をしようと思います。ジュピさんは、フランスの方で、彼女はですね、さまざまなゲームを幅広く走られており、 The resource that I was confused about and forgot the name is called Spirit. The bars under the form names at the top middle of フラン the ス語圏、英語圏で活動されており、自分が主催させていただいている英語リストリームでもお世話になっております。日 each 本語圏でのイベント出場は Okoi and 初なの Mike で、 have their own 皆さん spirit 応援 gauges. しましょう。 And taking blocking 居 damage 合切りからの uh, 一発攻撃で、 reduces that spirit gauge. 要 And 原棒を when the 一 spirit 発で gauge is 倒していきま depleted, すと。 you are forced いいです to ね。エンカウントもスイスイと進 take めら up れ the てい other ます。 form for a period of time as the first recharges. で、 There 切 are り of 深 course くなって healing しまい、 items この for 先には these. 武蔵 They are Magatama, あり little ますね。 lucky charms. 第 that get 二幕と出てき consumed て、 to 武 restore. 蔵は江戸に、 Uh, 武蔵は江戸のつまかま判定へ most commonly, we will be 茶碗を届ける seeing と the ありましたね。 Amber Magatama. で、忍者との戦闘です。また、また言いますが、ここは which 煙玉を落としてほしい。 restores health 落ちな spirit い。 by ただ、居合切りがたまりましたと。次の戦闘も早く進められます。 yeah. It'll refill a gauge from empty to half どんどんと進んでいき or ましょう。で、ここ from でちょっと half 買い物 full です or ね。 anywhere in ちょ between. っとだけ買い物します。まずは、 Here we are doing a 一つ買 little い bit ま more すと。 shopping, buying some うつせみの小手。これ、単純に攻撃プラス4ですね。 piece of equipment 攻撃 to プラス up 4を our 買って strength a でそ little れに bit. 加えて、一つ、琥珀の勾玉を買いました。 It, when equipped, provides そしてここで plus ついに 4 鍛錬と strength, いうものが出てきます。いろんな効果をもらいますね。 where the はい。で、これと the number there is いいですね。 currently 心得治5水 plus 体力ドレイン 15 on 攻撃プ the ラスお声の攻撃プラス3お声の攻 for a 撃プ total ラ of ス4 20, そして and then 倒し with the 魂 mantis その gauntlets, that is another 1を拾いました。 20% on top これ of で that. 攻撃力が一気に上がったのと防御がちょっとだけ強くなりました。 So that little damage boost はい、 is う quite つせみの小手 powerful も、 for 単純に攻撃 this 力アップですね。 And, どんどんと攻撃力をアップしてアップしてアップして that しかも、 equipment ですね purchased in 鍋でまたこれも強くなっているという感 are じですね。 awful. でカッパー戦ですね。 They ちょっと画面外に will 行きました jump ね。 up and down, and they ちょ will っと嫌なや hide, つ and で they すね。 they'll become invulnerable while they're hidden. あでも倒せました。 And あ少しだけ every だ speedrun of Muramasa Okoi ここは奥に進んでいきましょう。 The easiest way would have been to equip the cucumber blade, since it is the weakness of the kappas. 武蔵は Yes, we also do have the option to throw a smoke bomb if we get them. They do occur randomly as drops まだまだ from この先は長い。 ninja enemies. 武蔵は江戸はどこまで行けば You たどり can 着くの also か。 buy some at the shop 演歌しないです where ね。 we buy the あいいですね cabbages. あ演歌しました。 Jupi, however, will go for よし an だ。 Nagatama there with レア演 her 歌のはずなんですけどね。 money at that point. That なんか二幕で2回も演歌している。 was probably not a smoke 普段 bomb はね、 because they're あ not の走 excited り about 通し it. て1回2回合うかない合わないかぐらいなんで These Tengu, they all will die to a single 倒してレベルアップ。 EI attack when under the cabbage stew's attack buff. 今度右に進んで、ああ同じ But, 同じ画面で2回演歌しました。しかも That 2 EI 回とも attack does 2 happen, 回ともカラスティン does グ。 have a recharge time, so ちょっとよろしくないランス。 we get to see it fast and then we get to see it まあ normal. いいランスが続いていたのがここで黒いランスに変わったんですかね。で奥に進んでいきます。この木綺麗ですね。あ演歌しました。演歌で Here we 侍 have a couple 侍はね of あ swordsmen. の言った通り、霊力ゲージみたいなもので Again, we get to see the 刀を削らないといけ blades ないので blocking. ちょっと面倒ですけど琥珀の勾玉を手に入れられました。これ強いです。琥珀の勾玉の効果を説明しますと霊力ゲージを1キャラ分のね霊力ゲージを
parry Magatama 半分 because they have 回復できるというもの swords です。 and これが the 後半のボス戦 spirit で restores 非 their 常に大事 blades になり when ます they ね are。broken. お、いい These ですね。 Kasa Obake 居合切り are で一発。 weird umbrella yokai. They can also drop Magatama, but we did not get one ここ from も that. ですね、目的地まで遠いので Right、もう一つちょっと話したいことがあるのですがですね、皆さんご存知 RTA Japan Winter 2025は国境なき医師団を支援しているチャリティーイベントです。皆さんのささやかな寄付で世界は回り続けます。 there. そしてですね、初日から見ててお気づきの方もいるかもしれませんが、今回から新しく、寄付時のコメントが、画面上に表示されるようになりました。ぜひ寄付時にメッセージを添 Don't え check て it so far. 戦争者やその他参加者関係者への応援 RT の感想などを送ってみてください。もしかしたらそのコメントが奏者さんに届くのかもしれません。 Maybe 5% chance はい、 per どんどんイベントを盛り上げて It's 世界を not 救ってい very きましょう。 frequent. That was a fight of like 6 of them. お、 What is this? This isn't where we normally go. Okay. 初めて見た。ボタンを But I entered accidentally. 押す I'm 操作ミス。 I'm not sure. ミスあ、ちょうど今画面に出ましたね。I love Speedrun と皆さん寄付ありがとうございます。 I think that might have been for getting the soul from the enemy drop. というわけ The でどん green どんと右に flames 進んで there. いきましょう。 Those are our experience. 戦闘ですね。本当は居合切りを使いたい戦闘 The。skill tree we saw あ earlier. のこの Only a この very ワールドで一番 briefly 居合切りを使いたい戦闘 On で the, す。あ、出ました。画面下に戻ってくるのを待ってon the menu where 居合切り the です。はい。 Jupi これで fought 一掃できま those す。 Mantis gauntlets. そしてみんな倒して一気に居合切りをもう I 一回 do 保りまし believe た。 that we are approaching our next boss fight. 右に進んでついに目的 Yep, 地到 here 達 it で is. す。 This ここでセーブします。 save here このね、ボス戦ネタバレしないん is で a すけど、ボス戦 proper 前のセー like ブは hard セー save, ブしてもそこ but に it does セー not ブがそこに count なるわ as け a ではなく別 save のところになり for ま the す。 purposes 変わりません。そして of the 白菜 bronze 鍋を narrow popping you to the 作 last って、 shrine you saved at. この奥に進んでいきます。 And now we're on to a little bit of はい story ついに武蔵は江戸に到 where 着いたしま we した。しかし着い deliver た頃 the には gift 政治 that 郎とお声 Okoi が was 尺にやられた tasked と聞いてですね、 with そ delivering こにいた to our friend, ですね、 our まさか、friend, our associate, who also informs us that our father has been この恨 killed. み、津仲間に七代 And たたるまでは収まらぬぞと。 Mika is very upset だ at から警護をつけてもらい this に向かいますというわけでここで and ボス戦です。だんだん goes on a ボス戦です training journey to find someone strong enough to teach her to ここ be 6 even stronger. フェーズの戦闘でございますね。 Now 大 we're きく fighting a monster in the clouds and some floating heads with Spitfire. 掴んでくるのですが、すぐに避ければ捕まれないです。はい。で攻撃を当てていき This ま this す。 boss fight is going to be a bit wild. We're going to see all kinds of はい、で掴みに来ましたね。はい、これでゲージが削れたので Wonderful あとは黄色を creatures. 削り切るのみ。あー、ちょっと足 Almost りない got through the last HP ちょ bar. っと足りない。 yeah. The orange bar has been depleted, but there's still just a little bit left on that yellow one. There's the 倒しま first した。 phase done. そしてそうすると And ダンザブローが出て here's き a ます。 Tanuki. We ダンザブローは画 put 面 the hurt to put the hurt to the Tanuki 画面際でね攻撃して because できるだけそこから he's 動 in か our ないよう way. に倒していきます。 If you know anything about Tanuki in Japanese folklore, you know where they keep their magic. いいですね。居合切りを当てて、で猫 Here we have どんどんと攻撃を当てていく。あ、みんな当たってます。これいいです。 a very large head, as well as two. ここの姿に戻りまして、 They are called shirime, which is quite literally butt eye, because they have eyeballs in their butts. It actually makes a lot of sense. 当たり判定がでかく Given the name. 攻撃を当てやすいので、まずは倒します。 With these shirime here, Jupi wants to 片方に攻撃 keep them at about the same health until これね、片方を倒してしまうともう片方が黄 the 色いゲージ満タンに the なる very の last health bar on each of them. で、それがね、 And she 大きくなりすぎ will kill one of them. 強くダメージを当てて The other will become gigantic and superpowered, そして and 右奥にね it will refill its yellow bar, but not its シェルがい orange るので bar. それを倒していきま So す。 we do it for the very last ちょっとね、 phase 攻撃を受けてはいますが、 of それはね yellow、health bar.
ロスが for this to ひどいだけであって、こちらはね minimize the amount of time we spend having to deal with あるので、 that. And hey, the Tanuki's back. He'll hide in a bell sometimes, and then he tries to punch us with the magic store, そして、 where the magic is ボ stored. ス戦で一番面倒なウェーブが来ます。66尾が出てきま Some す。 beautiful animations. 66尾は両方ね、頭の動きが Here we have わ a からない pair 動きして of Rokurokubi with long-necked でど demons, ちらもね and this この火炎放射攻撃ねあって、これをガードすると一気に bearded one on the left here has a giant Oni club, 現にお声 big はなく heavy なりました metal Oni ミキの club, 姿に戻って and he is slamming it down into the ミキの ground. 姿になって攻撃しますが、これでも近接戦闘 That shockwave as it's traveling along the これ ground でも近接 does 戦闘です immense damage to the spirit gauges. So we want 左の to 方はね minimize that こういうように衝撃波を出していくのですが、 by これ taking はちょっ care と of ね that one in particular. 面倒なので、できれば左側倒したい。 Nikkei just getting absolutely bullied. Okoi's は積 spirit 極的に gauge 倒していきたい depleted, so we needed to switch over で、リ to ルフゲージがちょっと Nikkei, and 少な Nikkei く is なってい also る。 looking これが a 両 little 方 bit おこいとミキ両方ゼロ worse になる for と、 wear. 両方ゼロになります。 However, 回復幅が when 一 both 気に上がり spirit ます。 gauges are なの depleted, で、おこいに戻りますね。はい。 both そ will して居合切りもつい regenerate で a に当ててい lot く。 faster. I'm not sure if it's like possible to intentionally just grow おっと、 when you're forced into Nikkei's 左の form 66尾を倒していきます。 to get a faster これ recovery. 倒せましたね。で、右の方も残りわずか。 It doesn't おっと、逃げていきましたね。 seem like めちゃくちゃ逃げていきましたね。 rewarding payoff for intentionally やられたくないのでしょうか。 now with the bearded もしかしたらやられたくなくて逃げてしま bearded ったのかもしれないです gentleman ね。 taken care of, we now have the very angry lady で、 with the ここから very はですね sharp teeth. ダンザロとの一騎打ち And です。 oh hey, that Tanuki's back ダンザロ again. との一騎打ちです。 We're gonna で bully him some more because が、まあ、誘導できなくてもあまり問 it's 題ない it's all just his ずっ illusions. と攻 Like 撃を the Tanuki is the one responsible for all of 当てておりま this. すが、これですね。この DLC は He does so many things, so he must have had some a pretty characteristic story. Oh yes, he's a very powerful individual right here. But also he just wants to be left alone. どんどんとダメージを与え And ていった方が早い that's です why the big scary haunted mansion is あとはこれを削り切って戦闘終了。ダンザブロー戦撃破です。 around. And that is the Danzaburo boss fight. Cleaned はい up そして、ダ quite ンザブローさんに警告をつけてもらいに来たんだ quite と well by GP here. 警告をつけてもらいに来た Oh, ん the だとで mansion すね。 was an illusion caused by his この testicles. 屋敷は全部ダンザブローの作り物だったと。 And then Danzaburo decides to take Okoi as a student to 警告をしてくれるん teach ですが、何をちまったのか、 to teach her the 踊りを教えよ magic うと of されます Tanuki い powers. やいや、技術を教えてもらいたいんだと。 There's a slight ねダンザブローに problem 伝えると though, because Okoi doesn't have that particular まあ、いわゆる霊薬を渡されます。 Anatomy. これを飲めば It's not the same kind of balls. しかし、 No. その望みが曲がっていれ So ば we drink a potion instead, and the potion 忠告を is 受けます。 great. 果たしてお It 声の makes us incredibly powerful, and と言っていたらですね incredibly 精度の鏡を使いましたね。最 uh, 初のセーブポイン wise トに if we 戻りまし drink た it with a clear mind and no evil in our 戻っ hearts. てですね、左に向かいます。 Okoi has evil in her heart. She is blinded by a thirst for お声とそ revenge. の家族の無念を晴らすた And め so she will be driven into a カのね若宮のいる sanity draining 三河津 rage 仲間へと戻る as this と potion いうわけで左に progresses. 進んでいきましょう。 But she will become immensely powerful. She just won't have any, こ you の know, ね free will about it. 寒い時期こそ Yeah, there's kind of a 非常に秘密そうな quote-unquote giveaway due to the name, since Muramasa is also the kind of a demon blade that drives everyone mad. So はいこのですね we could see why this could be happening. 英語版ではキャベツシチューになっております。 And also something worth noting is that while Nekomata is a cat yokai, there's also another type of cat yokai that exists, which is a Bakeneko. And we know that our character is a Nekomata because she has
two ここ tails. からまだ長いです。 Yes, the two tails is これ忍者戦ですね。 typical of 忍者はですね、 Nekomata この in 白いのは particular. ちょっとだけ威力が高いので、 Though that might not be true for Okoi for much longer. しかも Slight spoilers, I 煙 guess. 玉も落としてくれない。 Okoi gets a bit too big for 先頭から her. 一回逃げられるのですが、それができなかったと。あ、でここ前もうまた居合切りが欲しい。先頭で居合切りがない。居合切りがない。 These little spirits here are でも such こう a いう結構上 pain がってるので in ちょっとず the つ倒していきま butt. す。そして居合切りが for any sort of 先頭 speedrun. がもう数秒過ぎ We たところ mostly で will just 変わりました。はい wait 居合 for 切りで the 一掃します。 EI attack and get them all in one fell swoop. But having to deal with them individually is just ちょっとジュピさんの not fun. 自己ベストの話をしたいと思います。彼女の自己ベがですね、応募時は34分33分で自 for 己 the ベスト individual 兼 in 世 the 界 chat 記録 who だったのですがですね、実は wants 本番前のリハーサルで Muramasa ジュピ Rebirth. さんが Jupi 34 is 分 playing this 18 on a 秒と PlayStation 世界記 TV, 録を which 更新されま does した。 support そして HDMI out, そこで so 2 you 人 can be で通話 playing で it on も your うずっと盛り nice 上が high ってました。 definition おお世 TV 界 as 記 long 録 as だ you って don't mind it 盛り上 being がってま at した。これで PSV 本番も問題ないだろうと。 I think it 更新 maxes され out た at ところですね、 720. なんと、9日前に33分56と Yeah, that's still 高い点を出されてですね、このカテゴリーも That's 33 still 分で HD 入ってしまいました。果たしてこのカテゴリーはどこまで詰められてい It く is の the か。 first beta of ま HD. た更新されるのかもしれないですね。 Even though That'd be some YouTube YouTube. カッパ戦 YouTube doesn't やはり call it HD anymore. Thanks, I guess. 戦いづらい。どんどんと Yeah, we saw more copper で in 白 that 菜が previous 切れ room. ましたね。 And we also had our strength この boost 白菜はですね expire 食べるときは実はよく either 聞くと before, 熱いって just before or during that 熱いっ fight. て which made it just a little bit harder 化け猫でも猫なので肉打ちたいです。これが可愛いんですよ。 through all of that. アクション面もそうですけどこのゲームですねキャラが良くて音楽も良くてもちろん白菜などの話もしてますしバニラや That 食事も EI attack there, just 終始楽しいゲームです。 breaking 皆さん all 遊ん three だ of 方 those は今でも blades 本編 DLC どちらも in プレイステーション one ビータからプレイステーションストアから購入可能なのでぜひお遊びください。で finish 全 them 画 off. 面演歌ですね。2段ジャンプからの123の空中ダッシュ着地して2段ジャンプで Is there like a cooldown for the big screen attack? でここも固定演歌です。 Yes, it has a 123を飛ばしていきます。 maybe 20, 30 seconds cooldown ここもね奥 between に進ん attacks. でいきましょう。 You can see when it is activated because there is a slight またエンカウント glow 後ろ around ですね the icon for Okoi at the top center. 火力が高い方の忍者戦です。 Like that. It just came back on the stream now. Oh, And 出ました there's と。 that white flash. That means アイ that テムは落としてくれない EI attack is 煙玉を落としてくれないですね。 ready to go. ただ琥 Both 珀のマガタンを Okoi 落として and くれた Mike のは can do the EI attack, but 嬉しいので since we typically fight with the Okoi form anyway, we will just do the あ、煙玉を落としてくれました。これで1回だけ戦闘から逃げられます。これをどこで使うかが肝になってきますね。まだいた。 oh, one more. びっくりした。 No smoke bombs. This has been a very どんどん進んでいきましょう。 very lacking in smoke bombs speedrun, which is very sad. いや見てたら白菜 Those の食べ smoke たくなってきた。 bombs でここで are ですね。 very, very 魂を powerful. ちょっとずつ They allow us to escape 集め from ます any ね。はい。 one random encounter. この魂がですね、 Um, 最後で we also see Jupi ど picking れ up ぐらいだっけ some of 最後で those 1849あれば、このね、攻撃力をまた2回強化できて、合計プラス34。 Yep, 強化でき page るんですが、 turning. そ I've れが got なければ 3 pages of まあ足りな notes ければプラ and ス18できますと。 and でここで飛ぶ need to 煙 flip 玉 back 使い and ましたね forth 逃げ between ま them. した。 Hey, we got that one smoke bomb うまく巻い and たよ used うだ。 it to escape from these ninjas. We are also approaching our third and final boss of the というわけで run. 目的地に着きました。セーブして、 One Already? last はい、 save. Yes, セーブ we're しまして、 very 料理 nearly 白 there. 菜鍋を作って、 Oh. One last cabbage stew. We have one in は reserve. い、でここでです That's ね、 that's ター infrequent an occurrence. はい、攻撃力プラス7 Typically の、 we use up all はい、 seven. 攻撃力プラス10、プラス18で、これで A 全部で little す。 bit 準 of 備万 last 端。 minute training to buff our attack ついに up. 若宮の元へと I believe one of the 到達 things した that Jupi also gets そしてで is すね、
そちらのところに入ろうと Stamina recovery on しま hit. す。するとですね、な Basically, ぜか操作キャラが、新左衛門になります。ここだけです。 Restore the- ここだけ restore the 操作キャラがお声がから変わります。 Here we are now playing な as んで the この villain. 耳と Oh, that's a 尻尾がいいん lovely, でしょうね。 lovely young lady. I'm sure nothing bad will ever happen because of her being 次 here. に進みましょう。ただですね、新左衛門 The elder gentleman there decides to take Okoi into his chambers, 実はですね and Okoi has いや a snack. というわけでラスボス戦です。ここから重松新左衛門戦です。 Now we have our boss fight with our villain of Okoi's story, Shigematsu. Shigematsu is wearing a blade. Wielding a blade. はい、重松戦はです So ね、 he guards attacks while that blade is intact. この However, 剣をまず Shigematsu is a very 攻撃をねまともに取らないので、 attack-focused fighter and does not guard his back. はい、で空中コンボをどん Of どん the と当てていきます sword-wielding enemies in the game, he いいで is すね。 exclusive 空中コンボ当てて、 to being always vulnerable from behind, unlike でそちら every が other 一旦ノートするとまた剣 individual を取り blue 出しま sword. す。そうするともう一回霊力ゲージならぬ、 sword まあ guards are 耐 very 久ですね powerful 削 unless らない you と are いけません。 Shigematsu. はい、というわけで削れました。削れると、こうやってね、 And Shigematsu does not fight ま fair. あ一発 He で倒せます calls for reinforcements. で、その時に、 Uh, 重松が but, 左 you know, に they are 深乱数です。今回は右にね、 clowns そのまま in 端っ comparison こにいてくれ to たので非常にいい乱数でした。 Angry Nekomata with で、これで居合切りがた with ま a りました taste ね for。vengeance. 居合切りがたまりまして、 And we see Jupi just absolutely wrecking コンボ当てていって Shigematsu. でノートをしました。 Once those blades get お broken, っと一気に霊力ゲージ it 上見 becomes ると quite 削られ easy ましたね。 to 一気にさ、to combo 3 him 分の and 1ぐら to いかな juggle. 削れました。 knock him up into the ちょ air, っと危ないけど、こ and の then ための琥珀の間が止まって keep も him あり there ま for a す。 bit, just あ、で dealing 一回そちらの居合 damage. 切り We を also 避けて see the 刀を根こそぎ wide range of attacks that Shigematsu has available 割り to たい him. と思ってたらこっちが割れました。こっちが割れてしまいました。 A second wave of reinforcements here. Another EI attack to break all of their blades. はい、 Another EI attack, 一気になって switching over このま to ま戦います。 Nikkei このままですね。 because Okoi took 割れ some たね damage there. 金に対してね Over to the 一回 avatar それが form 全回復しないといけないので with the あまりこう効率的では fireball ないんですよね。 Those なので fireballs この幹の create 中 a で戦っていき plume ま of す。 fire upwards. あ、たまりました。 So once someone is getting launched これで by it, it becomes ここに very 持って居合 easy to 切りを keep 出して them ここからは1対1一騎打ちです。 by あ、 just 痛い。 spamming those ちょっと fireballs. 痛い。 Back now to もう一度剣を削 Okoi りたい。 as we 剣の耐久を削りたい。 uh, 居合切りを受けて show shows Shigematsu just how sharp these claws really are. 左下注目。オレンジのゲージがちょっとだけ減りました。 Gosh, I think maybe これはあ three と more まあ health 3回ぐらいかな bars. やれば終わりじゃないかな。居合 Does 切 look り like there's a lot going on still. 居合切りを出しましてどんどんと攻撃を当てていきましょう。もう一丁空中コンボ当てていきます。 Missed the attack. 一瞬も There, 止まる it 隙を与えずにでこちらの you, 居合切 you りでそちら can't の居合 just 切りを go 受けて forever. ます。 Like あとこちらの霊力ゲージちょっと the 削りましたね。 game does このマガタも使います。 prevent これで that. 満タンになりました。 You can't just 体力は you can't あ just んまり気をつけなくてもいいと言ったそばから in one juggle. 一撃 Shigematsu 大 will きいのが当 get たってしまいましたね。 super armor, and he'll also pull out a Oh. blade to そちらの居合切りが炸裂。 reset the guard state, and you need to break it down again to お前そんな攻撃できたんか。 start はい、剣が割れました。これで削っていきます。ちょっとだけ damage. オレンジが残ってますね。 Two more は life い、で居合切り bars, も収まりました。 and 居合切りを time して is on the final でこれ hit. もうすぐタイマーストップです。 Final health bar. これをもう2回削れば終わりですね。はい、これ削って削って Last bar. でそちらがノートをしました。で居合切りからの Orange bar そ has ちら been のね completely 居合 depleted. 切りをこちらは普通に避けます。 His last そしてここで last hurrah. 最後の He 最後 does like to pull out a few ultimate attacks on these last few bars. その端っこのままいてくれというわけでタイマーストップです Time. 34, 35いや is ー見事な very,
Very 爪 good. さばきでございました。こそいます。 Yeah, there's only been like very little mistakes over there. というわけでね、ここから、 Yeah, お恋 Jupi, は just a couple weeks そのね ago 若宮 got と a sub 34 minute 倒し、し RTA. かし、それでは恨みは Okoi Any 晴らさ percent? れず、 So Nice. a 34x is どんどんと脅威になってしまいます。 amazing, really. And now we get to see a little bit of a そこに話しかけると、a little bit of a prequel to the main story of 姿 Muramasa とは言わないな。Demon Blade. 化け猫からね、尻尾を切り取って、化け猫じゃなくしてしまいました。 Our そして本編に続くと。 big ここ big からちょっと gentleman ジュピさんに there 感想を聞きたいと思い removed ます。 Okoi's どう tails. でした Don't でしょう worry か about it. It's fine. What do you think about the run? And she decided, oh, violence maybe wasn't the answer. I'm done. I'm done with violence, at least for now. So she later you know, on she lives with a monk now. Her name is Suzu. いい運です。 And she 本 just 当に はいいいならんです。 she lives happy. よかった And で she す。 has cat friends. ここもね、見て Here's て、 one of them. 開発できてよかったです。 And another. ずっとね、絶 We're え間 just な gonna く。 talk to our cat friends. And we're gonna go have a night out with our cat friends. And here is the old そしてここ wizened ですね cat もう一つ who gave us 話したいものが advice あるんですよ。こ throughout こで奥に向かうと、 Okoi's story. ちょっ And としたシーンがあるので、 we now end on our very final scene where we get to see the cat 化け dance. 猫じゃなくなってしまった、ただの三毛猫。 Yeah, it was a nice 踊りだ little good ending to it in the end. We love the cat dance. And here's 踊り Suzu は and all 人 of 生 her です。 friends cat dancing the night away. おっと。というわけですね。 What It's all, was it? it's all a cat really needs to do お疲れ様で to, した。 to ジュピ enjoy さん、 themselves 最後に is 宣伝 just などあります cat でしょう dance the か night Do you have away. anything? Where can people find you, basically? It was indeed a very well done run from Jupi. Congratulations for this, as well as Sawayoshi for providing the commentary over yonder. Sawayoshi has been really ご awesome 覧の皆さ helping ん、ありがとうございます。 prep for this 解 event. 説のしてくだ She さった wasn't サワ feeling ヨシ very さん comfortable about her 本当 Japanese. に Uh, 感謝します。 she's not エングリッシュスピード not quite conversational in 英 Japanese, 語解 Jupi 説 is でしてくださったルスファ having ー Sawa 973さんにも help 感謝 her し out ま there. す。 She RTA in she did Japan 本当にすごいなイベントを採用され Oh, た。 There's the cat we got the dance. scan back. I was wondering if it's like a crash or something, but は no. い。 No, あ no, り no, がとうご probably ざいました。ジュピ she さんね、 would be ツイッチだったり、 catch ブ up. ルースカイだったり、キュートファンギーズで、統一しているので、ぜひそちらからご確認ください。そして最後に軽く自分の宣伝もさせてください。沢吉と申します。最近はシルクソングだったりを走ってます。ツイッチ、YouTube、ツイッターでは日本語、ブルースカイでは英語で活動中。大体沢吉は。 And so you don't run this game, but we can find you as well as Jupi on Twitch, running sometimes a Yas. Yep. I run Yas Rising and Jupi does as well. Jupi and I occasionally do our monthly stream together where we do things together on our respective Twitch channels. GP's at Cutefangies on Twitch, and you can find me at Lucifer9783 on Twitch. Very, very nice. Well, while we are just ending the Muramasa Rebirth, Genroku Legends will be having next the run of Death's Door. It will be commented by Happy by 3. We'll be right back in a couple of minutes while I check on my hallucination gauge by emptying my magic. See you later.